Mukhalebe woyera, musachoke pamaso pake. Mukhalebe woyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe, mukhalebe, musachoke pamaso pake. Mukhalebe woyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe believer, musachoke pamaso pake. Mukhalebe woyera mpaka chimaliziro. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 April 2025, muvi wa chiponyeponye, nkhawa. Subtopic today: nkhawa dzimapangisa ena kusakhazikika pamalo. Tikuwerenga buku la Yohane, chapter number 20, verse number 19. Mawu apamwamba: Yesu aonekera kwa akuphunzira, Thomas palibe. Adali kuti? Adanka kuti Thomas? Nkhawa, mantha, kunjenjemera. Verse number 19, Bible nena kuti pamenepo pokhala madzulo tsiku lomwelo loyamba la Sabata, makomo ali chitsekere kumene anakhala akuphunzira chifukwa chakuopa Ayuda, mayona nkhawa imene, Yesu anadza nayimirira pakati pawo, nanena nawo, "Mtendere ukhale ndi inu." Verse number 20: ndipo pamene adanena ichi, adaonetsa iwo manja ake ndi nthiti yake. Pamene pakuphunzira anakondwera pakuona Ambuye. Chifukwa chache Yesu anatinso kwa iwo, "Mtendere ukhale ndi inu. Monga Atate wandituma ine, inenso ndituma inu." Ndipo pamene anati ichi, anawapumira nanena nawo, "Landirani Mzimu Woyera. Zochimwa za anthu ali onse mwakhululukira, zikhululukidwa kwa iwo; za iwo amene muzigwiritsa, zagwiritsidwa." 24 Koma Thomasi, mmodzi mwa 12wo, wotchedwa Didimo, sanakhala nawo pamodzi pamene Yesu anadza. Chifukwa chache akuphunzira ena adanena naye, "Tamuona Ambuye." Koma iye anati kwa iwo, "Ndikapanda kuona manja ache chizindikiro cha misomali, ndi kuyika chala changa mchizindikiro cha misomaliyo, ndi kuyika dzanja langa ku nthiti yache, sindidzakhulupirira." Atate, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, Ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Tikuyamikani chifukwa cha tsiku imene mwatipatsanso. Zikomo Mulungu chifukwa cha kukoma kwanu mtima. Mutazunzika, mutamenyedwa, mutakhomedwa, nkukuyikani m'manda, mudauka. And mutauka mwaonekera kwa anthu angapo, mwaonekera kwa azimayi aja, mukuonekeranso kwa akuphunzira. Jehova zikomo, olo bodza italowa, koma nokha mudaonekera kwa ana anu. Mulungu tionekereni, mutilankhulenso lero, mutilimbikitse ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, oh haleluya, haleluya, haleluya. Nkhawa zimampangisa munthu kusakhazikika pamalo. Mwapaderadera ndimafuna nditsazikiretu lero kumayambiriroku. Mwana Mulungu, ndikupita kona lina la munda ndikangochoka pano mama wa uno, and wiki ino nja busy kwambiri, moti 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 pamene ndikumaliza pano tidzaona nanso pano Lolemba, moti mmawali Pastor Juma Juado akhala kutenga malowa, ndikuti tikhala ndi weekend yayitali kwambiri. Tidzakumana Mande. Ati mupita kuti? Phalombe komanso Mulanje. Haleluya. Mupite kalalike uthenga, ndipite. Kanyimbo kaka kamabweza, abusaja akutuluka. Haleluya. Phalombe, Mulanje, get ready. Kuyambira lero, mawa Saturday mpaka na Sunday, maso ndi maso papapa. Haleluya. Ine ndaenda, ine ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Phalombe ndaenda, Mulanje ndaenda, konse kundaenda kuntumikira Yawe. Ili motani wiki imeneyi? Phalombe tikuyamba lero, madzulo alero mpaka na mawa, and Loweruka mpamene tidzipita ku Mulanje. Phalombe tikasonkhana malo acho chida kuti kuli Kanani, ena amanena kuti Suka Nsanje, kandikulondola ka mayina awo. Malire a Phalombe ndi Mulanje chakuboda uko, tikumane kumeneko. Bwanji midzi yozungulira monga ngati Siyankhuni, kwa Likangala, kwa Petulo, tikakumane tonse side imeneyo. Tikakumane kumeneko kuli Kanani, malo ngodziwika amene pafupi pali primary amati kuli Kanani. Pamenepo Likanani, tikakumana pamenepo pali Kanani, Phalombe, maso ndi maso paphapha. Pamene inu akuMulanje tikakumane pa Nsona, mudzi mwa Gumanyiwa, kwa Nsona uko mwadzi wako kumeneko. Bwanji tikumane kumeneko, ana Mulungu, maso ndi maso paphapha. Loleni mwasamale tikambirane zimene tadziona wiki ino. Kunalinji nsabatayi? Wiki inonso Mulungu atilankhula dzikulu dzikulu pamene timaona ife kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo manda lija tinatsindika kunena kuti kufunikira kwa kukhala kudzanja lamanja la Mulungu, chifukwa ma side wali pawiri, pali kumanzere nde pali kumanja. Ndefe tinaona kuti anthu akumanja Amanena zogwirika. Anthu akumanja amaganiza bo. Anthu akumanja amakhala anzeru. Anthu akumanja adzayitanidwa kulowa mparadiso. Anthu akumanja tidamuona ife mbava yakumanja ikumuuza nzake, "Kodi iwe suopa Mulungu?" Pamapeto pache akumuuza, "Mbuye, mundikumbukire pamene mukulowa mu ufumu wanu." Yesu adayankha wakumanja kunena kuti, "Lero iwe ndi ine tonse mparadiso." And tinaonanso buku la Mateyu chapter number 25 verse number 34 ndi 41 kuti akumanja amayitanidwa kuti alowe mu ufumu wa Atate wawo and amatchedwa kuti nkhosa, pamene akumanzere amatchedwa kuti mbuzi, amathamangisidwa, amachokosedwa. Ndeti mapempha mpingo wa Yawe, tiyeni tikhale kudzanja lamanja ncholinga chakuti tidzalowe mu ufumu wa Atate. Tikakhala kumanzere, kumanzereku ndi mbuzi, and mbuzi zimazunza. Mbuzi, mbuzi sizimakhutitsidwa. Mbuzi, mbuzi kudya minda ya ine yake. Mbuzi, mbuzi kuvuta kuweta mbuzi. Ndeti manena kuti pa gulupu pakadzadza mbuzi, gulupu yavuta. Chimpingo chikamadzadza ndi mbuzi zakudzanja lakumanzere, chimpingo chavuta. Mbuzi zimakhoza kugonana mpingo umodzi. Akhoza khala ma intercessor kokha, akhoza khala akwayala okhaokha, akhoza khala a praising team, koma ngati ali kumanzere ndekuti ndi mbuzi. Zimangopasana mimba, zimangogonana. Mbuzi zilibe khalidwe. Nkhosa kumanja, nkhosa kudzanja lamanja zimanena mwanzeru, zimapasidwa ulemu. Nkhosa zimamva chifundo. Nkhosa zimakhudzidwa ndi vuto la ena. Nkhosa zimatenga mbali pa mpingo. Nkhosa, nkhosa zimapirira. Nkhosa nzosiyana ndi mbuzi. Mbuzi sikuonso chaza he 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 he. Ukamakhala ndi mbuzi uli pa ntchito, ukayandikana ndi mbuzi uli pa ntchito, gulupu yodzadza mbuzi yavuta. Tikhale kumanja, tikhale kumanja. Kumanja kwa Mulungu amapembedzera. Kumanja kwa Mulungu amakhala achifundo. Kumanja kwa Mulungu kumakhala anthu odzichepesa. Kumanja. Ndeti ndafunsafunsa, muli side iti? Ndinu mbuzi kapena nkhosa? Abusa anu, abusa anu akamakuonani, ndinu mbuzi kapena nkhosa? Machidwe anu, malankhudwe anu, pali funso pano: ndinu mbuzi kapena nkhosa? Mmene mumavalira mukamayenda pa msewu, ndinu mbuzi kapena nkhosa? Funso nkumare, muli kumanja kapena muli kumanzere? Akumanzere, akumanzere amalankhula zombwambwana. Akumanzere samangirira. Akumanzere, akumanzere mbuzi. Tinazoona zimene zimande. Lachiwiri, tinaona ife kuti nkhawa zimapangitsa anthu zimapangitsa anthu kuchita chinyengo, kuononga ndalama zambiri kuti aphimbe choonadi. Taona ife ansembe akupereka ndalama pa asilikali. Munene kuti ophunzira ake adabwera kudzamba mabiliyoni awa, mabiliyoni awa koteko ambiri chuma chawo chaperekedwa kufuna kuphimba choonadi. Kuchitika chinyengo ku dziko kuno, kuchitika chinyengo ngakhale mu mpingo, kukuchitika chinyengo ngakhale ku chipani pofuna kuphimba choonadi. Ndeti manena kuti sichimapheka choonadi, simungathe kuchilodza choonadi. Choonadi ndi choonadi, muchikwirira lero koma mawa chimera. Choonadi ndi choonadi, nkhani yanuyi idzadziwika. Olo mukuoneka ngati dolo lero, udolo umene umawa udzaphwa, udzaphwa. Zidaperekedwa ndalama kwa asilikali, nayamba kulengeza okha, kuzimbwambwanisa okha, kudzinyoza okha: "Ife timagadira koma tinagona. Mmene mukutonera muno, tulo tinatipeza, ife tagona. Adabwera Petro ndi gulu yawo kudzamba Yesu, ife tili mtulo." Ndeti manena kuti ukamachita chinyengo mbali inayi, umadzinyoza wekha, umadzitukwana wekha, umadzitchipisa wekha. And chifukwa cha ndalama ambiri azitchipisa, adzinyozesa kuti samadziwa ntchito. Dzuloli timanena kuti osadandaula za mwalawo, osadera nkhawa za mwalawo. Ngwaukulu mwalawo zona, koma osadandaula, chifukwa kuli Mulungu amene amakunkhuniza mwala. Mariya wa Magadala ndi Mariya maka Yakobo ndi Salome adalawulira dzuwa litatuluka kumanda, atatenga zonunkhira kuti akadzodze mtembo wa Yesu. Ndiye dzulo limanena kuti azimayi ngachangu, azimayi awa ngodzidzilika, azimayi awa sayiwala, azimayi amasunga mawu, azimayi awa amamtumikira Yesu ndi zodula. Adatenga mafuta amtengo apatali kupita kamdzodza Yesu. Ndeti malangisa kwa azimayi, pitirizani ndi zodula zanu pomtumikira Mulungu, pitirizani ndi zapamwamba zanu potumikira ku ntchito ya Yawe. Azimayi ndi amene adayamba kulalikira za good news kuti Yesu wauka, ndi azimayi amene adathamanga kauza china Petulo kuti Yesu kumanda kulibe, ndipo ena nkumanena kuti atuza kuti mukakumane mGalileya. Meseji imene, believer, idayamba lalikidwa ndi mzimayi, zoti Yesu auka, amene adayamba lalikira ndi mzimayi. Azimayi ndinu odala, musamaziyang'anire pansi. Mzimayi, mzimayi pamalo mukampasa mpata, chipembedzo chanu, mpingo wanu sudzakhala chimodzimodzi. Mudzapale dzimapolotoko dzina dzosamvesera Mzimu Woyera, koma dzimapolotoko dzoumunthu-munthu. Banja ta mzimayi, mzimayi akhale chete. Mzimayi tikunena uyu, uyu, uyu ndi amene adalalikira kuti Yesu auka. Meseji yoti Yesu auka adayamba ni mzimayi. Ndiye mukamati mzimayi akhale chete, e, mzimayi akhale chete, mumvetsera Mzimu Woyera kapena mukungotsata zimene zili mmutu mwanu? Mzimayi akhale chete ata, believer, maso anga awa ndaona Mulungu andichita chisomo, ndayenda ine, ndayenda ine, maso anga awa ndaona, and ndaona dzitumiki amphamvu kwambiri achizimayi amene Mzimu wa Mulungu ukuwagwiritsa ntchito. Kudziko kuno kuli aneneri achizimayi, kuli maapostles achizimayi, azibusa achizimayi amene kumwamba Mulungu akuwagwiritsa ntchito. Ndiye wina kuchedwa ndi mapolotoko, mzimayi iyayi, mzimayi dzikuchedwa. Samvetsera Mzimu Woyera, osati zimene ukulingalira. Udzimvetsera Mzimu Woyera, pemphera, sala kudya, Mulungu akuvumbulutsire kuti mwa mzimayi muli katundu, mwa mzimayi Mulungu adalongedzamo, mwa mzimayi ndikukamba, mwa mzimayi akangopembedzera mzimayi amakhazikika. Uyo Mariya wa Magadala ndi amake a Salome atatenga zonunkhira, ali mnjira adayamba kambirana, adzati kunkhunizire mwalawo ndani? Nkhawa yawo idali, adzati kankhire mwalanda, adzati kunkhunizire mwalanda? Baibulo ikunena kuti akukambirana choncho, adakweza maso, adaona kuti mwalawo wakunkhunizidwa kale. Believer, mwala wako Mulungu adzatuma ngelo aukunkhunize. Ndetso tidafunsa kuti kodi mwala pamoyo wanu pali mwala wanji? Ndi mwala wanji umene ukukudesani nkhawa? Ndi mwala uti umene ukukuondetsani? Believer, ndi mwala wanji umene ukukuzunza? Ndi mwala wanji m'banja lanu? Ndi kuntchito? Ena kuti kuntchito kwathu kuli chi big stone. Believer, tamvera, Mulungu adzachikunkhuniza chimenecho. Mudzadza bwana dzinadzi ndi chimwala chimene chikuponda anthu. Ena kuti akutchalitchi kwathu kuli chimwala chachikulu kwambiri chimene chikuononga utumiki. Ndimafuna ndikuuze, believer, kuti chimwala chimene chadzachikunkhuniza Yawe. Ena kuti pabanja panga pano pali chimwala chimene chikugwedeza banja, mwala waukulu umene sungakankhidwe ndi manja a munthu. Mwala umenewu aukankha ndi ngelo, and Mulungu adzamtuma ngeloyo kuti akankhe mwalawo. Chenjezo langa nali, musadzerekeze kupemphera kumpempha angelo, "Angelo, mundichosere mwala." Aa, pemphani Mulungu akuchosereni mwala, ndiye Mulunguyo ndi amene adzatume angelo. Sitimapemphera kwa angelo ya kama ndimva ka, chifukwa ena akamva chonchi pomwepo, "Angelo Gabrieli, angelo Mikaelo, angelo." Ena pempha aserafi, aserafi, angelo. Pajatu alipo mitundu mitundu, angelo alipo ambiri, pali akerubi. Ndiye ngati suzidziwa bwinobwino, umadzamba kupemphera kuti, "Angelo, mundithandize." Ngelo angakuthandize? Ngelo angakuthandize? Mulungu ndi amene amamtuma mngelo, amampasa mphamvu kuti manda agwedere, kuchitika chivomerezi. Amakhala kumwamba, mngeloyo amangokunkhuniza chifukwa ngwamthenga chitatumidwa. Ndi mwala wanji umene ukukondetsani? Ndi mwala wanji umene ukuderetsani nkhawa? Ndi mwala wanji umene mukudera nawo nkhawa? Ndimafuna ndilize khwerere: osadandaula za mwalawo, osadera nkhawa za mwalawo kandi matenda, osadera nkhawa za mwala wa matenda, maumphawi, osadera nkhawa. Jehova adzadzikunkhuniza, Jehova adzadzichosa. Haleluya! Mwansanga lerolo tunena kuti nkhawa zimampangisa wina kusakhazikika pamalo. Mwana Mulungu, Ambuye Yesu atamenyedwa, kukhomedwa pa mtanda, nkuyikidwa m'manda, mantha aakulu adagwira ophunzira. Padali nkhawa yayikulu pa ophunzira. Akuti adasonkhana onse wa mchinyumba chifukwa chakuopa Ayuda. Adadzitsekera mchinyumbamo, ankakhala mchinyumbamo, adali ndi mantha mchinyumbamo, adali ndi nkhawa mchinyumbamo. Ambuye Yesu akhomera, mchichewa china waphedwa. Kodi pamene pangati apha Yesu, kwasala kusifuna adzamalize, adzathane ndi tonse? Ndi ophunzirawa adangosonkhana mchinyumba wonse, akuchita mantha komanso akudera nkhawa. Adakhala mnyumba. Baibulo ikunena kuti ali mchinyumba chimenechi, achina Thomasi chifukwa cha nkhawa adachoka mu nyumba. Baibulo sikunena kuti Thomasi adapita kuti. Baibulo sikukamba kuti Thomasi why adasiya anzake. Pena mwina kudali kamvetsera kuti anthu akunenanji kunjaku, kodi kulibe amene akubwera kuti adzangoyatsa nyumbayi? Nkhawa Thomasi idampeza. Baibulo inena kuti atadzuka Ambuye Yesu adaonekera, adafika ku chinyumba kumene kudali wophunzira. Malemba onena kuti atafika pakati pawo anati, "Mtendere ukhale ndi inu." Haleluya! Mtendere ukhale ndi inu. Omvera, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti mudzikhazikika. Khazikikani pamalo, musamakonde kuyendayenda, mukhale okhazikika. And mukakhazikika, kumwamba kumakuonekerani pamalo anu. Kuda ku dziko langa tikusowa anthu amene ali okhazikika. Mpingo walero kusowa anthu okhazikika. Padzadza anthu akamwendo njira, padzadza anthu ongoyendayenda, padzadza anthu osakhazikika, padzadza anthu amene sakhazikika pamaso pa Mulungu. Lelolo akhala ngati intercessor, mawa onga chigandanga, and tsiku linalo akhala ngati pastala, tsiku linayo chihule chachabechabe, tsiku linayo akhala ngati mneneri, tsiku linayo mbava wachabechabe. Anthu sakukhazikika, dziko sikukhazikika. Ndikulangizeni believer, khazikika. And pali zotsatira ukakhazikika. Number 1, umapasidwa mtendere. Ambuye Yesu adalankhula kwa anthu amene akhazikika mchinyumba. Atangofika Yesu anakuti, "Mtendere ukhale ndi." And mawu awa ankalankhula, mtendere uwu unkaperekedwa kwa anthu amene adakhazikika mchinyumbamo. Chachiwiri, Yesu akunena kuti aha aha aha, oh haleluya! Atapasa mtendere, atawuzana kuti landirani mtenderewu, Yesu akuwatuma. Akunena kuti ngati Mulungu adatuma ine, lero ine ndikutuma ine. Believer, amene amatumidwa ndi anthu okhazikika, amene amapasidwa ntchito ndi anthu okhazikika, amene amatumidwa. Mundimva pamene paka? Number 1, akuapasa mtendere okhazikika. Number 2, akuatuma. Mulungu adatuma ine, lero pamene ndauka kwa akufa ndikukutumani inu. Kumwamba ndidatumidwa ndine. Lero inu amene muli mnyumba muno ndikukutumani, pitani katumikireni, pitani kaphunzitseni, pitani kamasuleni anthu. Oh, haleluya! Zimachitika kwa anthu okhazikika, amatumidwa ndi anthu okhazikika, amatumidwa ndi anthu okhazikika pamalo amene sagwedera pamalo, kaya pakutentha, kaya pakuzizira, kaya pali mphepo, kaya pali madzi, amakhazikikabe, amakhalabe pompo, sagwedezeka, sachita mantha, amakhalabe pompo, amatumidwa, amatumidwa. Chachitatu anena kuti adawapumira nanena kuti landirani Mzimu Woyera. Ukuti believer ndikudzozedwa, kuwapumira mpweya. Mpweya umene uwu adawupumira udali mpweya wa mdzodzo. Mpweya woyamba umene adapumiridwa Adamu m'munda udali mpweya wa moyo kuti apume. Nde Ambuye Yesu adaona kuti anthu awa ali ndi mpweya wa moyo chabe, koma mpweya wa mdzodzo alibe. Now adapumira mpweya nanena kuti landirani Mzimu Woyera. Moti tsiku la Pentekosto nkuti awa okhazikikawa Mzimu Woyera mkati mwawo ulipo kale, kudali kungodzazisa. Mundimva mwana Mulungu? Ambuye Yesu adapumira anthu okhazikika. Ambuye Yesu adapumira nanena kuti landirani Mzimu Woyera. Yesu anadziwa kuti Mzimu Woyera ukangosowa pakati pawo akhala amantha, Mzimu Woyera akasowa pakati pawo adzingonjenjemera ndi zilizonse, Mzimu Woyera akasowa pakati pawo adzithawa njoka luzi. Now adapumira. Believer, mumaona kulimba mtima kwa ophunzira, kulimba mtima konse kuja chifukwa cha kupumiridwa, kulimba mtima kumene kuja, kupanda mantha kumene kuja chifukwa choti Ambuye Yesu adapumira. And amene adapumiridwawo ndi amene Yesu adapeza ali okhazikika mchinyumba. Haleluya! Adapumira. Chinthu china chimene akuwauza akuti ndikupatsani mphamvu pamandedesa kuti machimo aliwonse amene mukuwakhululukira anthu ku dziko kuno akakuchimwirani, kumwambanso machimo amene wakhululukidwa, koma amene mwagwirisa ntchito, kumwambanso amene tidzagwirisa ntchito. Ndili mchenjezo lero, inu amene mumatukwana ophunzira Ambuye amene ali okhazikika, amene mumachimwira, akangozikhululukira ndinu odala. Koma ngati anene kuti mwana amene yandikhumudwisa, angandinyoze, mwana amene akazigwirisa ntchito, mlandu umene mukaupeza kuti mudanyoza mneneri. Inu amene mwakhululukidwa, Ambuye alemekezeke, chifukwa Yesu anena choncho, amene mukuwakhululukira kumwambanso tiakhululukira, koma amene mukuwasungira mangawa, zedi kumwambanso zimene tazisunga and tidzawatentha chifukwa chakuti iwowo sadachita bwino pa ino. Ndilizekhwerere ku Afirika, muli mchibwana chonyoza ophunzira Ambuye, muli mchibwana chonyoza wodzozedwa. Ambuye Yesu atauka kwa akufa kulankhula kwa ana ake, amene muwakhululukire kumwambanso tiakhululukira, koma amene zochimwa zawo mwazigwirisa ntchito kumwambanso tidzagwira ntchito. Musamachite chibwana kukhumudwitsa zitumiki, musamachite chibwana kuchita mwano pa ana a Mulungu, musamachite chibwana chifukwa mlandu umene mukayankha, mukayankha. Ndi bwino ukangodziwa kuti ndankhumudwitsa Petulo, udzingopita kampepesa Petulo kuti Petulo akakhululuka kumwambanso akhululuke. Ukangodziwa kuti ndamtukwana Petulo, ndamchitira chipongwe ndi mwana wa Petulo, pita ukampepese Petulo wako ndi cholinga chakuti kumwambanso adzichosere dziko la nkampiri mwakhumudwitsa Petulo, ndipo apetulo adzigwiritsa ntchito, apetulo akudzisungabe, and zotsatira zake zedi ukayankha, ukayankha. Haleluya! Zimene zagwiritsidwa ntchito zimenezo mukaziyankha. Haleluya! Baibulo ikunena kuti atatero adachokera Ambuye Yesu, kenako Tomasi uja nkubwera, anthu aja adamufotokozera, udali kuti Ambuye Yesu adabwera pano, udali ku bwanji sudatitsazike? Bwanji umangoyendayenda? Yesu auka kwa akufa, adankhomera wauka, adali pakati pathu ndi ankamuza kuti atipasa mtendere, atituma, atidzodza, komanso anena kuti dzimachimo zimene ife tidzigwiritsa ntchito kumwambanso dzigwiritsidwa ntchito, zimene tidzakhululukira akanganyawo akatichimwira, ndiye kuti kumwambanso azikhululukira. Atamvera zimenezi Thomas Didimo adati no, mundipusisa. Adanena kuti sindingakhulupirire, ndipo adanena pa anzake ana kuti sindikufuna chibwana. Yesu sangadzuke, Yesu sangadzuke. Ende akuchita kunena pa anzake, kunena ende anzake onse akumuza Thomas, Yesu adali pano, anena izi, anena izi, anena izi, anena izi. Iye akuti sindingakhulupirire za chibwanazo. Kuti ndikhulupirire ine chala changa mwachonechi, chala chimenechi ndichite kuchilowesa cha pamisomali pake dzanja lake, nditenge dzanja langa mpakana ndichite kugwira nthiti zake, ndionedi kuti padalowa msomali paja ndi apa, ndionedi mabala aja ndi awa, osati dzongo ndiuza pa mwemwe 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 zachibwana sindimafuna. Ine ndione ndekha ndi maso, andisikuona kokha, chala changachi chikalowe malo amene padali msomali, dzanja langa ichite kugwira nthiti zake, chimenecho ndidzakhulupiradi kuti aukadi. Mudzachifanya dzianthu dzoyendayenda dzimakhala dza ndale, dzianthu dzoyendayenda dzimakhala dza makani, dzianthu dzoyendayenda sidzimakhulupirira. Olo udziuse bwanji choonadi sidzimamvetsa, olo udziuse bwanji choonadi sakhurisidwa. Mukuona mwano wa Thomas akuti mpaka na chala chache alowese nthiti, anzache akumusa koma sakhulupirira. Ndazindikira mwadzadza ambiri mu mpingo pano sakhulupirirayi, dzianthu dza makani ndi ndale, dzianthu dza mwano. Ukazuza choonadi mwano, makani ndi ndale. Ndikudziwa dzianthu dzoyendayenda sidzimakhulupirira, dzianthu dzoyendayenda dzimazunza, dzianthu dzoyendayenda dzia Thomas Didimo dzimapasa ntchito pokufotokozera, sidzimamvesa dzia Didimo, endi sidzimamvesa dzimakupasa ntchito, sidzimamvesa dzia Didimo dzimakupangisa mwina mwake maukutha nzeru balala nadzo dzia Didimo. Moti magulupu ena mwadzadza dzimadidimo zimene sidzimamvesa zinthu bi, ena dzadza mipingomo dzia Thomas Didimo dzongoyendayenda, amaphonyana ndi mtendere, amaphonyana ndi kutumidwa, amaphonyana ndi kudzodza, amaphonyana ndi mphamvu zimene Mulungu amadzipereka. Zotsatira zake amakhala muchi munthu, chifukwa chakuti pa iye palibe kudzodza, pamangokhala makani, ndale, mwano, chipongwe, kukula mtima. Dzianthu dzoyendayenda kukula mtima. Haleluya. Ndimafuna ndichenjeze, khazikikani pamalo, khazikikani pamalo. Tili ndi malo ana Mulungu, tikhazikike pakupemphera, tikhazikike pakusala kudya, tikhazikike pakuwerenga mawu, tikhazikike pa chiyero, tikhazikike, tisamayendeyende. Khazikika kuti ulandire kudzodza, khazikika kuti kumwamba kupumire, khazikika kuti upasidwe mtendere, khazikika kuti Yawe akudzodze, khazikika kuti anthu akakuchimwira ukawakhululukira kumwambanso adzakhululukira. Dzina zimene dzakupweteka kwambiri zimene zena wakayanga. Afirika mudzisamala kwambiri kuchitira chipongwe ndi mwano anthu okhazikika, zidzakulowetsani ku gahena ngati awa sakhululuka, chifukwa zimene Petro akuzigwiritsa ntchito zimenezo mukayanga. Olo amaoneka onyozeka m'maso mwanu, amaoneka osaphunzira m'maso mwanu, amaoneka osauka m'maso mwanu, koma pali mdzodzo pa iye. Kumwamba adanena kuti zimene uzigwiritsa ntchito kumwambanso zigwiritsidwa ntchito, koma zimene uzikhululuke kumwambanso zikhululukidwa. Adanena mawu amene Yesu adangodzuka kwa achina Petro ndi gulu lake. Simudakhumudwitse Petro inu, ndikufunsa inuyo, mulibe milandu ndi Petro wina? Sadazisunge Petro wina? Simukazipeza izi pa mpando akuweruza? Bwanji mukapepese anthu okhazikika osamachitira chipongwe? Bwanji mukapepese? Bwanji mukapepese? Bwanji mukapepese kwa Petulo? Haleluya! Khazikikani, khazikikani, osamangoyendayenda ngati Thomasi. Khazikikani. Ena pa gulupu musakhazikika, mipingo musakhazikika, mapentekoste onse ammaliza, machechi onse akalaja ammaliza, magulupu onse ammaliza, left, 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 chibwana. Khazikika. Bwanji tikumane sabata ya mmawa mande malo ano? Mundilole ndipite kona iyo, Phalombe ndi Mulanje. Tikakumane kumeneko, Phalombe ndi Mulanje. Fire, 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 fire. Mulanje tikakumane kwa Nsona, kwa Mgumanyiwa. Ino amene muli ku Phalombe, ten tikakumane kwa Kulikanani, kapena kuti ku Nsuka Nsanje, aina wande mwina momwemo. Tikakumane kumeneko, malire a boma la Phalombe ndi Mulanje. Nonse ansi yankhuni uku kwali kangala. Aha. Tikakumane kumeneko kwa Petulo. Ten tikakumane tonse pamalo amenewa otchedwa kuti Kulikanani. Atate, mu dzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mawu anu muike meneyi mwana wanuyo asweka kukhala kukhazikika. Mulungu woyera mtima, mpangeni uyuyu kuti akapepesa, chifukwa tsiku lina adachitira mwano Petulo, kuti zisawerengedwe zochimwa zace. Wina uyo nkamwendo njira, wina uyo ngwa makani, ngwa ndale, ngwa mwano, mthandizeni. Zikomo chifukwa cha ulendo ukuphalombe komanso Mulanje. Mutsagane nafe mpaka nasomande, mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.